Tipra Motha chwng je 2021 ni 5 tarik February o achaimani salni hoite, Greater Tipraland sanmani salni hoite, chwng tini Tiprasarokno o kokno chwng bujiri mankha. Chwng jatiyo dol khaiwi thokokjakman, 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 thokokjagwi tabuk jatiyo dol bai chwng kuno din thansa khai tongwi Tiprasarok tei mwthangjakliya. Tiprasarok mwthangjaknani thangkha hwnkhe chwng ekmatro thansa khlaiwi chini dophani manthai soktaini bagwi chwng choba ma khlainai. Chwng agi tamo nuk, dirgho 25 bosor, aboni age 10 bosor, chini lam oro MLA tongphuru bo amtwino, oroni upo mukhyamantri, mukhyamantri chaphuru bo haino, oro lam Dosorothni slai, o Khowai o achuk tongnai, o wanjwi petuarokni kok bai se, o Lankapurani borok bo kok ma khwnao, Baijal borok bo kok ma khwnao, o Tisa Harpeni borok bo kok ma khwnao. Amtwino ble. Chini kok bai chwng kok ma saya. Oro khoroksa member chongna hwnkhe borok naro se approve ma khainai. Biswajit Dotto naro, aboni goto Dotto thang akoni chokre, kintu tabuk chini bubagra sao, nongni kamini oro tabuk je village committee election wngkhai, o village committee ni ward ni member, ward ni borok se thik ma khainai. Ward ni borok thik ma khlainai. Village committee ni chairman sabo wngnai wngya, abo village committee ni borok thik ma khainai. Aswk jora twi nokno power rikha. Tini oro aswk bwrwi rok kwbangma tongmani. Tini TWF borok je buma bodolni puila khaui bubagrano emon khe chuba kha, norok jodi chubaya khai, 2021 o Tipra Motha khomota phaikha khamung. Bwskango nokre ma chubanai, ebong chwng nukha, koyek din age North Tripura o gurimani, oboni age chini saheb tong khoroknwi thaka, Jampui Hill ni simi chengwi, tei koyek din age je char pasta block committee gurimani. Bwrwi rokni, boni je phan, borokni je uansukmani, borok je dorjo twi je o chini Tipra Mothano, orthat Greater Tipraland maya sak, choba khai thangsinai hinwi je swmai tangma nugwi belai kheno kha tongthok. Tini Hejamara bo amtwino chwng block deputation rikha. Karon chwng bujio, oroni bam, tamo tabukni je BJP IPFT sorkar, borok village committee vote khaiya nailiya. Boni bagwi chokrantor por chokranto, chokrantor por chokranto. Thanai, thanai prai 1.5 bosor jabot election khayawi tini akhana khana tini, tini akhana khana tini khai tongo. High Court o case khai nango. Jar karone village committee o elected member kwrwini bagwi, elected chairman kwrwini bagwi, tamo wngkha ses porjonto nini oro je scheme phainani kok tongmani, je scheme phainani kok, je rang hapnani kok tongmani, nini sebri o je porimano rang habo, nini Ramchandra Ghat ni village committee o rang habliya. Karon nini oro elected member kwrwi. Chini monitoring committee ni oro jodi no chwng resolution pass khai rikha khai, o block ni BDO se khitani. Ka boni dai sabo rajya sarkar. Tamni bagwi nini oro twi man, twi kaham ma ta manthong, current thik moto ta manthong, lama kaham ta manthong, it ta bojak thong, khala ta khurjak thong, abo wngkha boni uansukmani. Nini agriculture department tong oro. Agriculture department o oro nichoi mo agri subdivision ADC ya na. ADC ya ni bagwi oro je agri subdivision je agriculture je manthai tongmani. Nini oro tongna power tiller, mini power tiller, tarpore nini spray machine, domkol, aboni pore joto dhoroner sar, fertilizer, aboni pore pukur khurinani 1,30,000, ekta pukur, abo nono ano swngyawi, o je block chairman, oroni Prashanto song, boni koyekjon songo pango borok to kwrwi kha, abono borok dui number khai. Kalo bazari choli tongo. Nini oro sokaliya. Nwng jodi elected chwng oro tongkha hwnkhe, borok aro ma sukya. Ka abono kirijagwi, tini borok village committee vote khaina nai tongo. Kintu tabuk upai kwrwi. Jokhon 30 tarikh o ghosona khaina thangkha tarik, a jora khaino boroni janibo Songramani khoroksa Khonaram Reang, Bru settlement jara, o soronarthi Bru rokno je, tabuk je nok tangwi rimani, boroni vote kaya tonwi nai, boroni vote no ma tisanai, hwnwi je High Court o case khaijak, abo Khonaram Reang ya, abo kha o BJP ram se abo. BJP songsa abo. O BJP rok ayang khai da hai, hai khe, taphano chini sondeho tongo, hai phano chwng sondeho khaiyawi. Jesa khe phano village committee election wngnai hinwi no chwng bwskang ma gongnai. Karon village committee vote wngya hwnkhe nini kami amchaio nwng oro tabuk box culvert kaisa rinani, oro shed nok kaisa rinani, chini ADC tam tong. ADC o tam tong ba, 15 Finance Commission ni nwng oro jodi no 20-30 lakh khai mankha hwnkhe nini elaka o kwbangma nwng unnoyonmulok kam khai mano. A rangsa miyago Prashanto ni yago. Prashanto ni bo saijung se prai 90 lakh moto yago twijak. Tao khai abono kirijagwi BJP ni vice chairman rithai rok phana. Khub somboto. Prashanto nwng tei bwswk cha sinani chwngno sari sinani dai rok. Joto jaga sa hai. Karon borok sai mankha, 2018 ni pore je kok rimani thaisa bai narwk maliya. Chakri bo rimaliya. Rega bo thik moto rimaliya. 200 din le durar thak. Nini o village committee o, Dokhin Podobil village committee o, tak phano 50 din kam se khlainai khunu. Bai khe khainai ba, agi khai offline, tao khai online. Phungo waisa photo bujak di, sariko waisa photo bujak di. Photo bujak liya khai nini rega ni rang maliya. Agi khai 212 taka, tao khai 198 taka sinanchu. 340 taka bai durar thak. Ka aro bo chwngno thokok tongkha. Bwrwichik bata, bura bata ni borso October ni simi 2000 kai nai. Ani 4.5 bosor ni ani bokya khe sabo nasla. 27,000 ni upor je bata mani tongnai rokni boni cancel khe rikha. Tabuk khe ta report manmani mote hwnkhe prai 50,000 ni. O 50,000 borokni je aswk bosor borok 4.5 bosor je boni bridho batani je bat khlaimani rang, a rango se tabuk but boitorni parwngdrop kuno rokom khaiwi 2000 khe nanai dong. Tino kok ma sanai, 25 bosor Bamfront sorkar bokso chwng rikha, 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 rikha hinwi. Nwng jodi no bosoro 100 khai, bwrwichik borokni bata bari kha khai, tini 25 bosor 2500 rang mankha mle, 2500 mankha mle. Borok khai sunu lollipop, bura bata mana khai CPM, rega mana khai bo CPM, BPL mana khai bo CPM, birth certificate mana khai bo CPM, school bhorti mana khe bo CPM, mane doliyo. Boni dolo thangya khe mungsa maliya. Tiprasa hamtong, o elaka unnoyon wngthong abo naiya be borok. Boni bagwino tini chwng kwtal ekta poriborton. Chini ADC rok, tini chini CM, deputy CM song, jebabe ADC no sajogwi, mo ADC elakani bisingo chini bekar somosya somadhanni bagwi chini deputy CM sanai tini. Chini o elaka, ADC elakani jara, jara huk khai chanai rokni bagwi bahai khe huk khaiwi chini borok utpadon kaham phosol khlaiman. Jara kheto khainai rokno bahai khe teibo adhunik jugni phosol khlaiwi chwng jeno kaham khaimanani. Chini sikkito chwrairok kam maya wng tongkha, bongno bahai khe kam ma rinai. Ano borok o Bengaluru o simi no kom se kom Tripura rajyoni Tiprasa rok 20,000 wngkha na samung khai tongwi nai rok. Kam kwrwi. Maso dui tin jona thwiyo. O swkang no dain manan thwiyo. O swkang tei kisa abo khai pori tongnai chakma ma thwikha. Aboni age yang khwai tinta biyang nibo. Chwng ma chubalai. Tamni bagwi oro samung kwrwi kha. O samung kwrwino samung khlainani bagwi kwbangma industrial invest khainai rokno tabuk twrwk twrwk chini man gwnang Deputy CM nini Bangalore o thangwi, Delhi o thangwi bibinno corporate rok bai jugajog khaiwi prai ontoto hazar hazar koti ni tini project joma rijak. Hingke na aswk tongya, misil meeting to tongono, aboni loge loge chini thinang, nini Greater Tripura manmani yagulo bo norokno banchirnani bagwi bo lamao tini tlangnai, tini bo tini borok tini samung tanglai tongo. Bono tini chajakya, sabo chajakya, sattoni si borok Jiten Chaudhary song, Radha Charan song, Radha Charan sai tongle, chwng onaio thansa, nwng bumtwi thansa naisa da Radha hama se, chwng kamtwi thansa ya, BJP no khiklainani thansa ko. Mane kwchar twi flag chalaina ta. Tai bwswk bosor no khomota toni kai tongthok no. Chinta da khlai mankha takhurok, bukhurok. Khe chini thansa to obo ya le. Chini thansa khe Greater Tipraland ni thansa. Chini thansa hwnkhe nwng kusung kusung chini borok o ha sakao buini uporo nirbhor khlaiwi, Khowai-o thangyawi, Koilanpur thangyawi, Monpur thangyawi, Aguli thangyawi, nini bisingo tongwino nwng banchi thanani, nini bisingo tongwino nwng unnoti khlainani, abo se chini uansukmani. Chini bubagra babo uansuk le na. Boni bagwino tini CPM rokno ma sao. Norok 25 bosoro onek kichu khai kwlangma khamo. Kono kichu khai kwlangliya. Kwlangkha, ordek, ordek, jotono ordek. Chwng jokhon Sixth Schedule no odik khomota marinai, himphru khai borok, chwng amtwi ordek naiya. Chwng jokhon inner line permit marinai, hingke amtwi inner line permit naiya. Tao khai sorkar jokhon kwrwi kha, ta khe kobor waijawi, agini buini kwcham dabi tamo tamo tong, abono naituklai, bini thungta naituknai rok hai. Tai kono kam kwrwi kha mane. Bazar thangwi bo borok ho ho aswk khai bui khnai tongmani Tipra Motha borok tamo sa aro ya sraddho biyango borok thwi ICC borok aswk man o sorkar bo chaliya ble, Animesh bo chaliya ble, Momoti Singh ble, mane borokno tungphlainani khub bar bar hor suri naio tungphlaiya. Karon chini ektai montro chwng thansa le. Tini kormochari bo thansa, tini chhatra bo thansa, chini joto ongsoni borok thansa, tini Adibasi, oi jatana tongkho, Adibasi jara borok tongnai Hindustani, borok tini thansa digi khablong phaikha, Thuruksa rok bo upai kwrwi, Manipuri rok bo phai tongo, aboni bising wanjwi rok phano phai tongkha. Karon boni ei je aswk je bosor, 4.5 bosoro, a 4.5 bosoro khe self help group yang thang, nong yang phai urai. Didi, bari grame grame self help group koro. Kita paibo, hwnkhe suor paibo, sagol paibo, murok paibo, kita paibo, kapor paibo, taka paibo. Paibo, paibo, tai se se. 4.5 bosoro nini block ni BDO ba aroni supervisor rok, a jagani jara borok rok, tamni nono self help group khadini sayang. Tamkhe phaikha, gore gore susason po, ani nogo twi se kwrwi da, ani nogo current se kwrwi, tamni susason, e susason ya, tao protek village committee o tamo administrative camp khainai. Phaide, na phaide, na phaide, tam na phaide, PRC na phaide, birth certificate na phaide, marriage certificate na phaide, ration card na phaide, khali na phaide buta phai. Apna eke tam thangbai de, thangbai de, kwrwi, kwrwi hinba. Vote kana phaide, sudu lollipop, phaiding sir sama kara 37,000 chakri na hinwi sok. Je borok 4 bosor 7 mas, 4 bosor 7 maso sat jona chakri rimaya, o borok tabuk 5 maso buki chakri rimannai 37,000. Abo se Rampodo sao, ang tabuk Anil Kapoor hai. Tam sa khe ekdom sama loge loge no laptop twijak hinwi sao. O swkang khe bui swngbai tangjakmang, tangjakmang hwnkhe bo saraliya, Anil Kapoor kok saraliya, ang 5 mas ni montri si. Buini file kwcham naimang namang se, tei 3 mas bo tam khainai. Aboni bagwi tini montri kwcham Meghano swngkha, tei tam swk election no mani, mani suru suru wngo. Kwrwngsa jaga mani mani, bihirok bo tongo, Gita bo. Nihirok si phakya khe nokhe tam phaiya ba, tamni kirijak. Phaide, onnai sikar khabi de, maliya sade, chini Biswajit hai. Ang le ani kok khanari maliya ang phai phaide. Burbo Mohon Tipra hai phaidi, Hongso Tipra hai phaidi, tai sabo tongkho, phaidi aro, phaidi thansa o, thansa o phai chwng, 2023 oro candidate kwrwi khe chwng phunuk rinai, Tripura ni ya, laibuma o, o hayung ni laibuma o chwng phunuk rinai, village committee to phunuknai no phunuknai, agami Bidhan Sabha Kunjo Songoro bina protidwonditai Tipra Mothani MLA swnam rwnai, aphuru se chwng sabai chwng thansa wng sukha.